Okay, hello, my smiling faces. So we're finally watching the episode 12, which is the last episode of Head to Head. So we still have like a few plot holes that we need to for them to solve. Obviously, Farm and Van are still like, they technically are not together anymore, but they like Van is very much like, oh, like I'm gonna like try to win you over, like don't worry, like I'm gonna change myself for you, Farm, right? And then for Jin and Jay, obviously we're still trying to piece together why exactly is it that has been having the like flash forward, like visions of the future, even though they kind of like showed us a little bit like a little spoiler at the end during part 3 of episode 11 with him kind of meeting that future self of him in his dream, and then Jin ends up finding out like, or Jay ends up telling Jin what's been going on because Jin finds the pictures that he's been drawing of certain memories that he's like, oh, I need to prevent this from happening. These are like the events that like lead up to like Jin end up dying, right? And then they finally make up at the end of episode 11, right? So I'm assuming we're gonna leave off there, and we're just gonna have like, hopefully they end up summing it up well, because episode 10 and episode 11 were definitely like the weird episodes, and I was just like, we have so many plot holes, like what are we gonna do to like, and they basically ran through the solutions to some of the problems that we needed to solve, right? But anyway, we're just gonna go ahead and start, y'all. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ไหวแล้วทำเป็นเก่งทำไมวะขอโทษที่ทำให้มึงเสียใจกูจะรีบปรับปรุงตัวให้เป็นคนที่คู่ควรกับมึงให้ได้มึงจะอะไรจริงใช่มึงเดินหนีได้มึงก็เดินหนีไปแต่ยังไงกูก็ตามรักมึงอย่างนี้แหละได้ยินไหมฟาร์มกูทบทวนมึงเสร็จแล้วอะขอโทษถึงแม้ว่าความรู้สึกมันไม่ใช่ของจริงอะความรู้สึกกูอะมันจริงแต่กูเจ็บปวดแล้วด้วยซ้ำอะถ้าวันหนึ่งกูเห็นภาพที่มันทำให้เราสองคนต้องเลิกกันกูจะจัดการไม่ให้หมดเลย This is like on the great like Jin's ไม่คิด okay เหมือนกันว่าวันหนึ่งจะได้ there we go คลีเช่เหมือนละครที่เคยดูตอนเด็กๆแต่ทนอ่านไปก่อนนะมึงแล้วก็อย่าเพิ่งขำกูนะไอ้เหี้ย I guess this is why like ก็ไม่รู้จะเขียนยังไงเท่นี่หว่า we see him meeting this like Bye-bye. this future version of himself in his dream on this bridge, because this is the moment that ถ้ามึงได้อ่านจ he ดหมายฉบับเนี้ย wishes that he แปลว่ากูคงไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว you could change everything, right? จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้คบกันอาจจะเป็นเพราะรักจริงๆหรือเป็นเพราะมึงแค่สงสารกู Oh, ขอบคุณมากๆนะที่ทำให้ช่วงสุดท้ายของชีวิตกูมีความสุขหลังจากวันนี้21 มกราได้มีกลุ่มมาเยี่ยมวันเกิดมึงแล้วนะ bro, เดิน stop. คุณได้ตามสบาย Who กูขออวยพรในปีที่31ของมึง Oh my god! Like, ขออวยพร who writes that? Like, as a last message, ขอให้ทุก right? คำขอของเจโรมหลังจากนี้เป็นจริงก็แล้วกันจากจิน I guess he's trying to make it lighthearted, but like, still, like, bro, that's like heavy. Like, he just, even if like he didn't necessarily like maybe love, like you said, like he said he was feeling maybe pity, like maybe that's what he was thinking. Even though it might not necessarily like, it might have been that, like he still has like feelings, like some feelings for you. So like, I don't think it would have made it better if you said that like we don't have to share birthdays anymore. So like, focus on yourself, like, bro. ขอให้ได้รักกันนานกว่านี้ Oh, ขอให้เรื่องราวทุกอย่าง so him wishing on this จบ cake แบบนี้ alters everything, and it's like, okay, like whatever, like God, if you believe in God, or like, you know what I mean, like it was like, oh, like, I feel bad for him, like let me some like chance of like some, or like some, not necessarily God, but like some kind of like force of being like, is like, okay, like I'm gonna take pity, like mercy on you, grant you your wish,
Bro, it just weird as it keep going like up and down like the volume of the song. Side to lie. Oh, okay. We're back in present day. ลูกไม่ได้หายไปไหนสักหน่อยก็แค่ไปนอนบ้านฝั่งตรงข้ามเลิกทำหน้าเครียดได้แล้วจัน Bro, พี่เจดก็รู้ว่าจันไม่ได้เครียดเรื่องนั้น I fucking hate this part. I'm sorry, whatever reason he had, he's over here like, don't worry, like he didn't disappear. Like, bro, you don't know what he's fucking going through. Like, shut up. พี่ทำไม่ได้ I'm sorry, but like, ฉันขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอกลูกตั้งแต่แรกว่าพี่แอบดูแลเรามาตลอด จัน I don't ทุก think อย่างมันก็มีเหตุผลของมัน I don't think that changes anything because like he still would. I mean, hold on, let me pause real quick. I think it will change the fact that like maybe like he won't maybe despise him about the fact that like oh he left us like, but I feel like it's still like he probably will because you know he still wasn't a part of their lives like he wanted to, and just because you know he said like she said oh you helped us, like if that means like you know through monetary needs or for whatever, like if something happened and they needed help, like he was there. I feel like that still doesn't change the fact that you couldn't be with them like every step of the way. Like in my opinion, like it makes it less, right? Because you know, like you still like somewhat care, right? But still, like I think he'll still have that like oh, you know, that kind of what's it called? I'm trying to think of the word. I'm over here trying to think of what the word is. Like not regret, like that like be in spite of you know that you still weren't able to be there the entire time because you know you missed out on a lot of the things, and my mom like it was just me and her for a long time, like basically like spending all these memories, so like I literally have no like memories of you except for like bad ones. But like I said, also it is like you know the mom's fault too for not like telling him like oh like he has been like supporting us, but I don't know, I feel like it might have changed some things for him, like it might change his view, it might have not, because you know he still would have had that resentment, he might have still had that resentment that you like oh like you know he still like chose or cared more about like his career more so than you know taking care of us, and you know he still acted like he didn't know him as a child, you know that doesn't just go away. That definitely like was deeply scarring for Jin. So I'm just like, yeah. So I really don't like that he's like all of a sudden being like oh like don't worry about him. Like sure, like you were not a part of his life like physically, so I need you to not be like oh don't worry, like let her worry, like even though like she didn't go about it the right way, like let her worry, like I think she knows him more than you do at this point, you know. ทำแบบนั้นก็เพื่อให้จินเติบโตมาอย่างดีที่สุดไม่ต้องมารับรู้ปัญหาของผู้ใหญ่ But จินเติบโตมาอย่างดีที่สุด y'all still created that trauma for him though. That resentment, he still has that resentment and trauma because of y'all though. Like, he's like, I don't want to walk in there. ลองใจอ่อนง่ายๆดูสักครั้งไม่เสียฟอร์มมากหรอกมึงเก่งอยู่แล้ว I do like this though. You know, he's there for him, supporting him. Be like, I will be there with you even if you don't like. กูรอตรงนี้นะมีอะไรก็แค่วิ่งออกมาสัญญาเลยว่ากูจะอ้าแขนกอดแน่นๆนี่เลยครับเข้าไปด้วยกันได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะดีครับอาจารย์เจผู้หญิงคนนี้ผมดูแลมาอย่างดีถ้าจะเข้ามาก็ช่วยกันดูแลอย่าไม่เสียใจฮะ Okay. He's like, I'm gonna be the bigger man. Like, you weren't a bigger man in my eyes, but I'm gonna be the bigger ห man. มายความว่าแค่นี้ยังไม่เข้าใจเหรอ Her. จิน
doesn't mean me พ่อเขาดูแลแม่มาตั้งแต่ก่อนเราเกิดอีก แม่ไม่เป็นไรพ่อยอมเป็นคิวสองต่อจากลูกก็ได้ he's like this is my mom like you know I Really? get it yeah ไปแซงคิวก็แล้วกัน yes yeah okay not necessarily the resolution I was looking for but it's a start yeah for sure โกจะจัดเลยนะครับ แค่นี้ก็ดีมากแล้วล่ะ ตั้งแต่ย้ายไปอยู่คอนโดด้วยกันน่ะ เจเอาอะไรให้ลูกน้ากินหรือเปล่าทำไมหายดื้อไปเยอะเลยอะลูก ผมก็เปล่านะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าอย่างเงี้ยนะ เรื่องราวที่เจเห็นน่ะ มันก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมลูก he's like I don't know about that อ๋อน้าเราให้นาเจตฟังแล้วล่ะ we can only hope to be ข honest อ because โทษ like ด้วยนะครับที่ต้องพูดตรงๆผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ but at least it avoided น้า one เป็นอะไรไปอะนะ ตอนเนี้ยจริงก็มีทั้งพ่อ แล้วก็เจคอยดูแลน้าก็หมดหัวแล้วล่ะ oh การไม่พูดอย่างนั้นสิ but that's just what she really feels though you know like I know they don't want anything to happen to จะ her ต้องไม่ but มีใครเป็นอะไรครับนะจัน bro I have a strange inkling I mean obviously it doesn't because we saw like the previews of them being happy but if anything like I would think my first thought would be like since he changed that something's gonna end up happening to him instead to take the fall for you know changing Jin's ไม่น่าไปอ่ะเจสมีอะไรหรือเปล่า พอดีมีเลี้ยงวันเกิดหมูกับที่ร้านใกล้ๆมอ มันอยากชวนแวนไปแต่ oh มัน her ไม่กล้า wings so sharp sorry ah! He's like sorry สุขสันต์วันเกิดนะมุก แต่เราน่าจะไม่สะดวกอ่ะยังไงก็มีความสุขมากๆนะ oh แวนพอดีเห็นว่าอันฟอร์ไอจีเราไปอ่ะกดไอเราหรือเปล่า อ๋อเปล่าจะกดแล้วไงล่ะแค่มีคนคุยแล้วอ่ะเลยอยากโฟกัสใช้คนคุยอ่ะ อย่างแวนอะนะ ยังไงก็แฮปปี้เบิร์ดเดย์นะ yes yes มึง กูรู้นะมึงไม่ชอบวิธีที่กูทำอ่ะ แต่คนอย่างกูก็ต้องหักดิบแบบนี้แหละ has a quick alter ถ้ามึงจะเปลี่ยนตัวเองในเวอร์ชันที่ดีแล้วมันก็ดีเว้ย แต่มึงอย่าเสียความเป็นตัวเองไปเลยนะ that's why I like how มึงก็รู้ใช่ไหมว่ายังไงกูก็ชอบที่มึง well not everything but like you know his liveliness I would say you เดี๋ยว know นะ you like the womanizer เมื่อ version กี้มึงบอกชอบกูเหรอ ใจเย็นดีมึงมองไปแค่นิดเดียวเองอ่ะใจอ่อนเลยเหรอ yeah farm ไอ้แหวน I need you to like toughen up a little bit มันน่ารักมาก ew มึงใจแข็งได้ไม่นานหรอก แต่ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ ตั้งตัวไม่ทันนะเนี่ย he's like no he's like I'm avoiding that he's like hell no ทำใจดีๆไว้มึง แค่พ่อกับแม่กลับมาพบกันเองมันจะดีจริงๆใช่ไหมวะ ถ้าเกิดเขาทิ้งกูกับแม่ไปอีกจะทำไงวะ you see like he's like has that กูยังเด็กนะแต่ภาคที่แม่กูนั่งร้องไห้ติดตากูอยู่เลยอ่ะ yeah you see what I mean like it's been instilled in him มึง like เกิดเรื่อง that แบบนั้นขึ้นเลยอะ fear แต่ความจริงที่นาจันเล่า เขาก็ไม่เคยทิ้งมึงกับนาจันไปไม่ใช่เหรอวะนาเจดเองก็ยังตามดูแลมึงอยู่ห่างๆมาตลอด but it's different like ก็ใช่อะ like I get it but I'm also just like it still ตอนนั้น doesn't ที่ make เขาเลิก up ไปอะก็เพราะว่าไม่อยากให้นาจันกับมึงต้องเดือดร้อนอะทั้งเรื่องแฟนคลับตามว่า ไหนจะเรื่องของครอบครัวนาเจดที่ไม่ยอมรับอีกกลัวที่นาเจดตัดสินใจแบบนั้นอะเขาเองก็เจ็บปวดไม่ต่างจากใครหรอก กูเชื่อมึงเก่งมากครับมึงพอทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วแบบเนี้ยเรื่องที่มึงฝันถึงแม่กูอะมึงว่ามันจะเป็นไงต่อวะแม่กูจะไม่เป็นอะไรแล้วใช่ปะกูเองก็ไม่รู้หรอก แต่กูก็ไม่อยากให้นาจันกับมึงต้องเดือดร้อนอะทั้งเรื่องแฟนคลับตามว่า ไหนจะเรื่องของครอบครัวนาเจดที่ไม่ยอมรับอีกกลัวที่นาเจดตัดสินใจแบบนั้นอะเขาเองก็เจ็บปวดไม่ต่างจากใครหรอก กูเชื่อมึงเก่งมากครับมึงพอทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วแบบเนี้ยเรื่องที่มึงฝันถึงแม่กูอะมึงว่ามันจะเป็นไงต่อวะแม่กูจะไม่เป็นอะไรแล้วใช่ปะกูเองก็ไม่รู้หรอก
แต่อย่างน้อยสิ่งที่มันเปลี่ยนไปแล้วอะครอบครัวของมึงกลับมาสมบูรณ์แล้ว หลังจากนี้เรามาดูแลกันให้ดีโอเค He's like, okay. หนีอะไรกันมาวะ From him. เปล่าไม่มีไรอ่าทำไมหน้าแดงๆวะ Huh? ก็ไม่นะอากาศจะร้อน I mean, it's always hot, I feel like, but...อ่าเป็นไรอ่ะ อ๋อ ตั้งใจเตือนไว้อะต้องให้คนเข้าไปทำความสะอาดบ้านเดือนละ3 ครั้งมึงจ้างแม่บ้านเหรอ อืม แต่ต้องกลับไปเบิกบ้านให้เขาอ่ะงั้นมึงแคนเขาเลย ฮะ He's like, I'll help you เดี๋ยว clean. กูพามึงไป เราไปทำความสะอาดบ้านเหมือนกันหึโอเค Is he just moving in? He's moving in? คือว่าพ่อ เอาขึ้นไปห้องแม่ใช่ป่ะโอ What? เคช่วยกูยกด้วย Okay, I guess. It's how they really didn't have that conversation beforehand, you know, to like say, oh, like, is it okay? Like, she's just like, I mean, granted, it is her house, but still, like, you know, it's still new to the whole, he's still new to this whole acceptance or being the bigger person, so I feel like she should have taken, like, baby steps instead of, like, this big leap, but again, what do I know? Like, that's just my opinion. อะไรเนี่ย Oh, เก่งจังอะเก่งอะไรอะก็เรื่องนะเจดอะมึงเก่งขึ้นอีกแล้วนะ like, what are you talking about? รางวัลอีกกูว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว He's like, I don't know if you're, like, I don't think รางวั that, ลอีกเหมือนกัน is it a reward for me or for you? เอ๊ะ Like, ยังไม่หมดนะ sir, like, it's like, มึงชมตัวเองเถอะพ่อมึงอะทำให้กูกล้าพูด he's like, แล้วมีน้อง I was just about to say that too. Y'all really like, okay. นี่ กูอยากไปที่เนี่ยคุณ Bro, what the heck? That was so abrupt. Oh my god, okay. They be abrupt with these endings. Damn, he has a big house. I could see why he feels lonely, like, in this house. It doesn't matter if you, even if you have a smaller house, but like, for sure here, like, especially if it's just you, like, the silence becomes overbearing, because, like, it used to be a family of, like, 3, and now it's just me, yourself, by yourself in this gigantic house. เริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะเดี๋ยวกวาดให้ก่อนแล้วกันมึงไปเตรียมผ้ามาถู Dang, this will take forever. โอเค Oof. ทำเบาๆพวกเขาฝุ่นเหมือนก็ไม่ออก For real, yeah, I need to get the dust off, like... กูกวาดให้มาเฮ้ยด่าพูดมั้ง
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินมึงห้ามเทกูเลยนะทำคนเดียวไม่ไหวแน่นอน I mean, I feel to be fair, I feel like it should take more than 2 people to clean this house. มัน Like อยู่แล้วมึงเนี่ยหาเรื่องเหนื่อยอะ for real, I feel like กูไม่ต้องหรอก it feels like a whole team. It takes like a whole team. I feel like it takes like a good like 5 people to clean this house. Not gonna lie. ดียังไงวะเหนื่อยใต้หาก็ดีตรงที่มึงไม่กลัวการกลับบ้านแล้วไง That's true though. That is true. จริงด้วยเฮ้ยแต่ถึงมึงจะชอบบ้านตัวเองแค่ไหนอะมึงก็ห้ามเลิกเป็นรูมเมทกูนะกูยังต้องการคนหารห้องอยู่ ถ้าจะให้เป็นแค่รูมเมทเนี่ยอาจจะต้องคิดก่อนนะ So are ไม่ you อยากเป็นอะไร playing? อะอยากเป็นคนที่อยู่ข้างมึงตลอดชีวิตเป็นคนที่รักมึงเป็นแฟนมึงแล้วก็ให้มึงเป็นของมึง กับเพื่อนข้างๆทำให้ใจฉันสั่นเพื่อนข้างๆทำให้ใจไว้วันกับเพื่อนสนิทไงรีบเชื่อสนิทไปเพราะคิดไปไกล นี่มึงกล้าทำแบบนี้ต่อหน้าพ่อแม่กูเลยเหรอ ก็ดีแล้วไง So they พ่อ know that แม่ you. มึงจะได้รู้ว่ากูรักมึงอะขอบคุณนะมึง วันนี้กูปลดล็อกว่ะดีแล้วเห็นวันนี้กูก็ดีใจด้วยอะแล้วเรื่องที่บ้านมึงอะมีอะไรที่กูพอจะช่วยได้ปะที่บ้านกูมันยากไปแล้ววะ So I guess we're just never getting like I guess his side of the story of what's going on with like his family. I guess that's one plot hole. I guess จริงๆอะ You have กู me ว่าความตั้งใจของมึงมาสร้างใหม่เลยกูนะสร้าง ah! ใหม่ครอบครัวไงสร้างใหม่เลยกูนะ Dang. Okay. Like he's like เพื่อนข้างๆทำให้ใจฉันสั่นพื้นที่ว่างนั้นเป็นเธออยู่ตรงนั้นต้องโทษที่เธอไม่มาทำให้ฉันรักจะรับผิดชอบกันได้เปล่า สมัยนี้เขาติดอะไรแบบนี้อยู่อีกเหรอโคตรแก่อะเอ้าก็สมัยพ่อเขาคิดแบบนี้กันนี่ back in your ตรงยังซ้ายไปนิดอะว่าไงอะยังอันนี้สูงไปโอ้ยพ่อถอยเลยเดี๋ยวผมทำเอง Oh, he called him dad. พ่อถอยเลยเดี๋ยวผมทำเอง He's like so confused. พ่อดูดิตรงยังอ่ะตรงนะลูกโอเค That's so like they still haven't told them that they're dating too. So like there's that too. ของโปรดลูกไง กุ้งเผากิโลอ่ะแม่เฮ้ยเริ่มแล้ว ทุกคนเดี๋ยวนับพร้อมกันนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year สวัสดีปีใหม่ Right on time too, because like we just had the New Year. ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอกครับ โอ้ They're doing it now. After I just said. คือว่า Okay, he's like, okay, yeah. They were like, we know the entire ผมกับ time. จินเราทั้งสองคนเป็นแฟนกันครับ
Or do they not know that? Or they think โอ้ they're like, we've been knowing that. หมดแล้ว Thank God, because like they were like, y'all were going back and forth from like each other's houses in the middle of the night. Like, who wouldn't know? Like, it was so obvious too. Like he kept, being like, oh, like I need to like the care for him, กูแล้วว่าอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวแล้วมันจะไปไหนอืมไปเร็วดิไปทะเลไหมพอดี It's always อยาก the เล่น beach. น้ำ Is it let's go to the beach, แล้ว beach? วะทะเล It's always the beach. เอ้ยอาทิตย์หน้าวันเกิดไอ้เจกับจินใช่เหรอเรามึงต้องอยู่กับครอบครัววะ ไม่อ่ะ พ่อแม่กูกับมันไปเที่ยวยุโรปครึ่งเดือน พูดแล้วเจ็บใจ Dang. คิดว่ากู2 คน งั้นก็แปลว่าว่าง เที่ยวไหมล่ะเย้แล้วไปเที่ยวทะเลไหนกันดีอ่ะ ดีเป็นไงทะเลเหรอ ไป ถ้าได้ทำเต็มที่แล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว เจ๊เจ๊ ถ้าไปทะเลอ่ะ กูมีที่หนึ่งอยากไป ที่ไหนอ่ะ Is it อะไร like วะข very องพ่อเหรอ dry? กูอยากไปที่เนี่ย แล้วรีสอร์ทมันชื่ออะไรอะมึงว่ากันแบบนี้พวกกูคงทราบเลยมั้งเป็นคนคุณนะเว้ยมึงแม่กูเคยพาไปตอนเด็กๆอ่ะ Damn, the suspense all of a sudden. Like, dang, like we're already halfway through the episode. Like, so did I find it? I think he found it, didn't he? I'm assuming he thinks this is gonna make it like be the end to his answers, or and the end to like his questions of everything, all of that. If it's gonna be like, is everything solved? Like, will it be fine now? ในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีนะชื่ออะไรเนี่ย There we go. ได้นะที่ผ่านมาได้จนถึงตอนเนี้ยทุกอย่างมันจบแล้วล่ะ Oh, there we go. หลังจากเนี้ยขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข Okay. ความฝันทั้งหมดที่เห็นน่ะฝีมือนายเหรอ ตกใจอะไร ฉันก็คือนายไง ฉันไม่รู้หรอกว่านายหมายถึงอะไรอ่ะ แต่ขอบคุณมากนะ ที่ให้โอกาสแก้ไขหลายๆอย่างอะขอบคุณเองเธอะ It was all you. ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ เป็นเพราะคำขอของนายที่นายขอไว้ Mm. แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงอ่ะ Anything. ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม ถ้าได้ทำเต็มที่แล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว เจ๊เจ๊เจ๊ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไม่ไม้ Don't tell me he's gonna throw this thing in the ocean. ขอบคุณนะ สัญญาว่าจะรักจินอย่างดีที่สุดเลย Aww. Now we want to kind of tear up, but God, stop. Also, like his shirt saying "enjoy the journey" เจ๊ kind of seals the emphasis on that. Like hug him. Oh. กูรักมึง กูรู้แล้ว กูรักมึงนะ
500ป่ะขอไปวัดจำไปดิ You're like, กูโคตรรักมึงเลย อย่างนี้กูต้องขอมากกว่า500นะเว้ยว่าของมึงเว้ยกูรักมึงไงกูรักมึงอ่ะรักกูปะรักกูรักต่อมึงไปเร็วขี่กายเดี๋ยวห้องหลุดเร็วจำอ่ะเร็ว ไปดิ oh, I feel bad. Poor Mai. มึงอย่าเนียนอะไรมึงไม่ได้อยู่ห้องนี้ค่ะโหห้องเพื่อนมันสั้นขนาดนั้นเลยเหรอวะสั้นกว่าแฟน Oh, แฟนไปอยู่ได้แค่เนี่ยไม้อยู่ได้นะตรงนี้ได้จะขาอุ้ยขนาดนี้แล้ว bye. Damn. แค่สงสารเหรอเพียงสั้นๆหน่อยที่ไหนก็ได้มั้งไม่สงสารเพราะคืนนี้จะจูบจีกับแฟนเล่นอะไรไม่รู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องอ่ะ And just be straightforward. มันจูบนะ Damn, they said we don't have time to waste. It's part 3 of episode of before the next like the last part, right? I guess. มึงในโหมดนี้แม่งเซอร์ไพรส์ว่ะก็มีแค่มึงเท่านั้นแหละที่เห็นอ่ะ Ah! Oh, come on, tattoo. มึงอยากมาที่นี่เพราะมึงฝันเห็นสะพานนั้นนะ แล้วมึงก็ฝันเห็นตัวเองอีกคนนะเขาบอกอะไรมึงบ้าง เขาบอกว่าทุกอย่างจบแล้ว ขอให้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข แสดงว่ามึงก็จะไม่ฝันแล้วดิ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จริงๆมึงก็ดีนะเว้ย ดียังไงอ่ะ แล้วถ้ากูไม่เห็นภาพอนาคตอีกอ่ะ แล้วถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมาอีก กูจะช่วยมึงยังไง มึงแค่เราดูแลกันให้ดีก็พอป่ะ ส่วนอะไรที่มันจะเกิดอ่ะแค่ปล่อยมันไปเว้ย มึงอ่ะใช้ชีวิตโดยมีพลังวิเศษมานานเกินไปแล้ว ตอนนี้มึงก็แค่กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติแค่นั้นเอง You don't have to worry about your health either, sir. เขาบอกกูอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อะไรอ่ะ ฝากไปทำให้เขามั่นใจ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสงสาร But love. แต่เป็นเพราะเรารักเขาจริง เข้าใจแล้ว เอาจังเลยของมันเกิดหมดแก้วเว้ย
กินหมดต้องหมดเจ้าของวันเกิดโอ้ยสุดยอดโอ้โหต้องอย่างนี้หวะสุดยอดดิใครชงโคตรเข้มเลยถึงแสบคอโอ้ยปวดฉี่จังเลยเฮ้ยเพื่อนไปคนเดียวมันเปี่ยวนะเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนไปครับเพื่อนมากูไม่กินเค้กช็อกโกแลตนะเพื่อน And they're like, โอ้ they were like, รู้มากกว่ารู้มากอุ๊ย they're like still trying to ruin the surprise. เฮ้ยยังไงเนี่ยมึงไปเรื่อยอ่ะไอ้แบบเลือกเหี้ยอย่างมันดีซะจนกูตกใจมากกว่า กูไม่คิดว่ามันจะน่ารักได้ขนาดเนี้ยมึงเล่าหรือมึงอวดเนี่ย Both. ดีใจนะ So yeah, we are happy for you though, ที่ได้ Farm. รับความรักดีๆกับคนอื่นเขาทุกทีอะ ขอบใจว่ะก็ตั้งแต่มีมันอ่ะ ก็โชคดีจริงๆนั่นแหละ อยากจะอ้วกจริงๆเลย Ha! สวยเอ้ยเราต้องปักกี่อันวะ ก็ปักหมดกล่องนั่นแหละ หน้ามึงอ่ะไฟก็ไหม้หรอกมึงรักให้ฟาร์มเท่าไหร่อะมึงก็ปักเท่านั้น Okay, now you put. ทั้งหมดมึงบ้าปะเนี่ยกูนี่โคตรหมั่นไส้มึงเลยว่ะเพื่อน Gotta organize เฮ้ them. ยมึงก็ปักสวยๆล้อเล่นนะครับมึงรีบจุดเธอแล้วก็ตรงนี้โล่งๆง่ายๆก็ตรงนี้นี่ของนั้น Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ครับเพื่อนรักครับเอารีบอธิษฐานเร็วเดี๋ยวเทนดับอธิษฐานเร็ว ขอให้มึงกลับมา อธิษฐานเชื่อเลยมึงเนี่ยนางชิบหายเลย พี่กิน กูเองทำหน้าอย่างเห็นผีอ่ะ ขอให้ได้แก้ไข ขอให้ได้รักกันนานกว่านี้ ขอให้เรื่องราวทุกอย่างไม่จบแบบนี้ อธิษฐานเร็ว ขอให้เรามีกันในทุกๆวันเกิดแบบนี้ Oh. อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอดเลย ขอให้ทุกคำของเจโรมเป็นจริงทุกประการ Aww. I'm gonna say we brought this back full circle to like to establish that like it has changed, you know, now. กิน The cycle will essentially end here, basically, right? End but start here, you know what I mean? Last part, y'all. Bro, what was up with the volume? Like, the volume has been weird this entire episode. Like, am I the only one who thinks that? Ah. A mess. Mm. ขอบคุณนะเตงขอบคุณไรขอบคุณที่ดูแลกูไงมึงเป็นแฟนกูต้องดูแลอยู่แล้วปะ
เอาไว้นี่ฮะขอบคุณที่รักกูนะ ขอบคุณมึงเหมือนกัน อืมอ๋ออ่าอ๋ออืมดีนะจูจีกันไปแล้ว ตอนนี้มันโคตรเมา พูดเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย อีกตามนะครับอืมอึ๊บอ่ะ มึงนอนดีกว่าเปล่า อืม นอนดี ออกมาข้างนอกทำไมหรอ ๆคิดอะไรเพลินๆน่ะ คิดอะไรอ่ะ คิดถึงกูปะ คิดว่าทำไมได้คนอย่างมึงเป็นแฟน I gotta ไม่ใช่ว่าเล็งกูอยู่แล้วหรอ โอ้ย facts. ที่กูว่ากูเกลียดมึงอ่ะทำไมกูเกลียดมึงจริงๆนะเว้ย เอา ก็มึงแม่งสันดานเสียชอบแกล้งกูอยู่นั่นเลยอุ๊ย ก็ตอนนั้นกูไม่รู้ใจตัวเองอะแค่อยากให้มึงสนใจเอง เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไปเถอะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่านะ He's like, I get. I love when Keen rolls his eyes. It's funny. รักมึงมากด้วย กูรู้แล้ว พูดอยู่นั่นแหละ ก็ถ้ามันมีคำอื่นมากกว่านี้ก็คงใช้มันอะ อย่าเลี่ยนมากได้ปะ ก็มันจริงอะ ทำไร แน่ใจเหรอว่าจะให้พูด Ooh, okay. Throwing their shirts on the fucking floor, I swear. เจ ว่าไงครับ เจโร I'm calling his government name. นะ Ah! Stop. Oh my god, stop. Not him like, no.กูรักมึงนะจิน กูว่ารักมึงเหมือนกัน Oh my god, poor Mai. กูไม่ร้ายโอเค เมื่อไหร่จะส่งคู่มาให้ฉันสักที For real, like, let him have a man or a girl or someone, a partner. ได้ไหมตายซะกูเหี้ย
ขี้ยแม่งไม่ตายไอ้สัตว์เจ็บ Sir, it's not that serious, but okay. It seemed like if you knew you were gonna feel that way, like why would you follow them to this vacation? Because you know you're stuck between two couples. Ew. ตื่นได้แล้ว He's like, I'm sleepy. He's like, I am worn out. Like, I am tired. ถ้าไม่ตื่นงั้น He's like, hell no. He's like, I'm getting up. I'm getting up, he said. ไอแวนชวนเล่นน้ำ นี่ดูพระอาทิตย์ขึ้นกับแฟนเนี่ยโคตรโรแมนติกเลยเนาะใช่ไหมที่รักเฮ้ยรักกันอยู่2 คนเลยมั้งกูรักเหมือนกันนั่นแหละเนิร์ดที่รักตรง Like competing for my. โอ้ยพวกมึงนะจะรักกันก็รักไปเลยแต่เวลาไปไหนอะเอากูไปด้วยนะว่าล่ะได้เหรอเพื่อนไม่ขอบคุณนะ You still want to be with these two couples even though they like completely like disregard that you're even there? เฮ้ยมาทะเลไปเล่นน้ำจูจีกันอยู่ได้ลูก He's like, y'all had your chance. Like, ไว้พวกมึง2 ตัวไปจูจีกันในน้ำก็ได้ไปเลย เธอก็เพิ่งทำให้ใจฉันสั่นอย่าให้ต้องยอมรับว่าหวั่นไหวเคยคิดว่าไม่มีทางที่คนอย่างฉันจะหลงรักเธอ they're like, y'all are next. Like, I will say, whenever it is the beach episodes, like, you can tell it's just them, you know, legit just playing and having fun. Cause, you know, they're like, we're here at the beach, you know, let us cut loose from, like, you know, acting. That's where. ที่น้ำมันมันกระเด็นน่ะมึงดูกระทะมันยังแห้งอยู่เลย Oh, they're showing us like, ไอ้ไข่เหี้ย wow, that was an abrupt ending. I feel like usually they kind of like say something like a sweet little line or like a meant to be like, oh, like, and this is like to us in the future or something like that. You know what I mean? But I guess not, huh? แฟด He's like, I couldn't. ไอ้เจ้ตัวร้อนจีเลยตัวร้อนจริงเป็นเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้ววะสัตว์ทำเพื่อนกูอีก หมอก็บอกอยู่ว่ากลัวปกอะไรหมอก็ ไอ้ไม้ชวนไปแดกอะไรอะไอ้ไม้ชวนไปหาอะไรแดกขอโทษครับ ไอ้ไม้ชวนไปแดกอะไร นี่สำลักความรักของ Are you? เจ็บมากไม่เจ็บใช่ไหมคือตีมีเสียงเอ้ยแม่อย่านะเอ้ยอย่าครับ
จริง So really unreal. มึงว่ามันโดนสลับร่างเลยมาปะ ชัวร์ หรือว่าแบบว่าตื่นมาก็ดูแบบซีรีส์เกาหลีที่แบบตื่นมาแล้วแบบโดนสลับร่างอีกคนนึงอะมึงว่าสลับร่างกับใคร ไม่คัดเถอะไม่มีอะไรเล่นแล้ว I don't know. Like you gotta. ไอ้กูเกือบคืนมาสักที สวรรค์อะไรของมึง เอ้ากูดูกูทีรอบไปหน่อย I watch it. โดนเลยสัญญา Okay, so that they shot that kind of later, like towards the end, because you know they're talking about จุดแก้วดีกว่าจุดแก้วดีกว่าจุด ไป แก้ ดี ว กว่า they're talking about me and T, right? อุ้มอะไรโอ้ยเลยเจ็บเร็วอุ้มโอ้ยเพิ่งหายเจ็บมาทำอะไรเลย Oh. Okay, that was a little bit different. I feel from the other series that I've seen. Maybe it's just been a minute since I've caught up or like watched the GMM show, but yeah, because usually I feel like they only add the behind the scenes whenever it's the box set, which I honestly don't know if they're gonna even be doing box sets anymore because they've been doing that whole thing of it being like, oh, a memorial set, and we're just like, bring back the box sets. Like, you already didn't give them a box set for Only Boo, which is like a shame in my opinion, because that was such a good series and it deserved a box set. But it was like that weird era where they were like, oh, like, are we gonna like, I think the last one that I remember of it being a box set was for Earth and Mixes series, the one that's based off of a Japanese, like, it was a Japanese the source material was like a Japanese drama, right? So I was like, oh, like, are we not doing box sets anymore? Like, what's going on? But I would really have enjoyed a box set for this because, like, I think they deserve one, especially like for this being their third series, like second full series, third series overall. But honestly, it really was really good at the beginning for sure. I think it was just the last two episode 10 and episode 11, that was like the dynamic was kind of like weird because it was like, I feel like they really pushed the all of the plot like holes into the last two episodes. I've been like, when are we gonna get those like answered? And then it kind of not being, I feel like they didn't try to make it super clear on exactly why, you know, he was having those visions. They kind of just like, if they were gonna sum it up that quickly, I feel like they should have like addressed or hinted at it a little bit sooner so we could be like start having our theories then instead of being literally questioning it the entirety of the show. But I mean, like, it was definitely I think they did end up summing it up well in the last episode. I really did enjoy it. Like I said, I'm really excited to see what doors this ends up opening up for SeaKeen in the future, because I honestly hadn't watched I think they did have they did do or have a pilot for the GMMTV 2026 lineup or whatever that they, or 20, I forgot which one it was because I still haven't even watched those yet, so I don't remember who got what. I just know for sure that Gem 4 didn't get a series except for the musical one. I know that they got that one, but other than that, they were like, oh, we're still working, or like they're still like developing or writing the script for Ticket to Heaven, right? But yeah, I think I might have to go back and see what series they ended up giving SeaKeen if they did get one. But anyways, I hope y'all enjoyed watching the series with me. You know, I'm excited, like I said, to see what doors end up getting opened up for them as a ship, because I really like them together. I think they're really cute. Definitely they deserve a lot more love than they do get. I know obviously in Thailand they have a big fan base, but I feel like internationally, like, it's still getting developed. But that, and then obviously for as well for Surf Java, like I said, I think they did, you know, a lot of us were sad whenever they because obviously Java was with Ryu before, and then they kind of like changed it up for this one, and like, oh, it's gonna be Surf Java now, or like assuming Surf Java, because I don't know if they're not established, they're like testing the waters, kind of like seeing if they're gonna hard launch them or not. But I think they did a good job. Like, I wish the storyline would have been better, but I do know that they kind of added this in. This necessarily wasn't part of like the storyline for the book. It wasn't a thing. They weren't a thing. So I think they did the best with what they could do. Obviously, I think they both did a great job of like having those like expressing the emotions of, you know, where obviously for Van's character it was very much that whole like feeling of, oh, like I'm a self-sabotage my relationships because I have a fear of being alone, because like my parents like passed away and they left me alone, and like that's my like fear of, you know, falling in love and then, or
being with someone and then them leaving me. And then obviously I wish they would have built or talked a little bit more about Farm's character, about like the situation with his family, because all we know really is that they don't like, he doesn't, maybe there is no love in his family, and that's why he's just like, I don't want anything to do with them, even if they might have money, if they have influence. Like, that's not what's important to me. What's important to me is like someone that would like have like loved me unconditionally or nurtured me and like took care of me, but I didn't get that. So that's why why he desired to like have that kind of like love in a relationship, because he's like, I want to believe that exists, even though like I didn't necessarily feel it. Like, I want to believe that reality exists, and it's not just like, something I'm thinking or something I'm wishing happened, right? So I think, it did, if you thought about it well, like deeply enough, you could like you could assume all of that. But I feel like they could have built it up a little bit more, instead of like, kind of like having us kind of infer like what each of their like problem or issue was. But yeah, and then also I wish they would have kind of developed a little bit more about the whole the solving of Jin's like family like situation, because like I said, even though he was like quote unquote like taking care of them from afar, I feel like Jin's feelings were still valid, and that like he didn't know that he was still taking care of him afar, but it still doesn't excuse the fact that he couldn't be there with them. And Jin definitely felt that like loss for like himself and his mom, because he's just like, oh, like he can't be with like my mom, like can't be with him, and she like loved him, and like I'm missing out on that fatherly love and that bond as a like family. And I've kind of been scarred as a child from like that moment of when he left us, and he was basically acting like I didn't exist, or he didn't know who I was. So I think they could have built a little bit more on that. I think there's a couple of things that they could have really built a little bit more to make it a little bit better, but I think they tried the best with what they could do, and like how they kind of because I didn't read the book, right? So I think they did the best they could with kind of using the source material a little bit, but then kind of like creating their own like version of it. I don't know how close they worked with the writer for that, or like I said, how it ends up going about in the actual book, which I might actually go back and read it, because I want to see what ended up being a little bit different aside from what I've heard, right? But anyways, I hope y'all enjoyed watching this series with me. I don't know what show I'm going to be picking up next as far as GMMTV goes. I don't know what show they're dropping next, because I do know that they are I am watching Me and T on my own time. I'm not really watching that like as a reaction. And I think that's the only GMMTV series. Oh no, I just started or I caught up to episode 3 of Dare, was it Dare to Death? The Jundung series. Like, I caught up with that. Obviously, I'm watching that also on my own time. But I'm really enjoying both of those series. But I don't know what other one they're gonna end up airing, or they're taking a break and then like re-airing. Because usually they try to do that. They end up either after they finish it, they have something immediately to replace it, which is they usually show that at the end credits, kind of like to preview what's gonna happen next week. Or either they're taking a break, or they're gonna rerun like an older series. So I guess we'll have to wait and see. Because like I said, for GMMTV, I feel like specifically, I feel like I've kind of like been in a rut with their series, where I haven't necessarily been like feeling them, like especially like since Boys in Love, that series. I technically didn't finish it. I think I had like 3 episodes left, and I felt like, oh, like I wasn't really like feeling where it was going, so I didn't finish it. So I think it's just been like that for me. But I guess we'll just have to wait and see. Obviously, I am, like I said, watching the other 2 on my own time. As far as other like what shows that I'm watching, I am watching Beside the Sky, which is The Forever You Part 2. I am watching that actively. It's mostly, or it's on Patreon if y'all didn't know about that. I have started watching or reacting to DMD Friendship Chapter 3 or third chapter. I have started watching that, so that's gonna also be on hopefully on YouTube. I think I have it uploaded already, but we'll see what happens, because I think I am watching the uncut version, so sometimes they kind of like, it depends on what, if it's like a big thing, they kind of end up like blocking it on YouTube or kind of like restricting it for that. But yeah, but anyways, I hope you all enjoyed the series with me, and I shall see you in the next one.